Okey, aku orang KL, kami bukan biasa-biasa. Orang-orang KL cantik, tampan luar biasa. Dari Ceras Street Petaling, tidak lupa pergi Ampang. Jalan KLCC bawa terus Bukit Bintang, Kuala Loko dalam hati. Orang KL pretty-pretty, bawa pergi kampung baru makan sepuas hati. Kuala Loko dalam hati, orang KL pretty-pretty. Berjuanglah Kuala Lumpur, kita sampai mati. Oh yeah, oh yeah.